Hello, Bao. Sonny mà. Hệ đuổi máy kinh nghiệm ní quest arbenig giáo. Helen. Yeah, Helen. Helen my own brief with redu mente kaidit mente pro Morganu hefyd. Diolch yn fawr Helen. Croeso. Yeah. Helen. Fel prif weithredu mente Caerdydd a mente Bro Morgannwg. Beth ydy anawstera ac heriau hyrwyddo'r Gymraeg yn Caerdydd ac yn Morgannwg sydd ffrydridi goresgyn anasterau ac heriau hynny. Ie, mae hwnna'n yn gwestiwn da iawn. Mae hyrwyddo'r Gymraeg yn amlwg yn cymryd buddsoddiad amser a buddsoddiad ariannol eitha sylweddol. Ac yng Nghaerdydd, dyn ni'n ffodus iawn i ddweud y gwir bod y cyngor yn gefnogol iawn i llawer iawn o'n gwaith ni. Ond yr heriau yn benna falle yw bod y canran y siaradwyr yng Nghaerdydd yn eitha isel. Llai nag 20% yn siarad Cymraeg yng Nghaerdydd, o'i gymharu gyda ambell i ardal yn y gogledd ble mae mwy na 70% yn siarad Cymraeg. Felly mae'r canran yn is, ond achos y dwysedd poblogaeth, mae'n lot yn haws yng Nghaerdydd i dynnu bobl at ei gilydd. A mae hynny yn gallu gwneud bywyd yn haws. Felly mae yna heriau, ond mae yna bethau o ran hyrwyddo'r Gymraeg yng Nghaerdydd yn haws na mewn rhai ardaloedd yng Nghymru hefyd. Ond yr hyn sydd yn arbennig yng Nghaerdydd yw gweld y twf o ran y Gymraeg, ond yn anffodus mae'r twf yna yn aml iawn ar drail y ffaith bod bobl wedi symud o ardaloedd eraill yng Nghymru. Helen. Es i ffenter iaith cynta gael ei sefydlu yn 1991 efo dau Hugain mentrau iaith Neddau Cymru erbyn hyn. Mae canran y siaradwyr Cymraeg wedi gostwng o tua 19% yn 1991 i tua 2.15% yn 2021. Uno yn cyfrifiadau. Felly, wyt ti'n siomedig a pham wyt ti'n feddwl felly? Yn amlwg, mae'n siomedig gweld niferoedd mewn cyfrifiad yn lleihau. A gwelwyd cynnydd o 91 i 2001 a wedyn lleihad yn 2011 a 2021. Yn amlwg, dyn ni ddim eisiau gweld y canran hynny yn lleihau. Ond fi'n credu bod hi'n bwysig ystyried cwpl o ffactorau o amgylch hynny. Enghraifft, mae fan hyn yng Nghaerdydd ac ym Mro Morgannwg, yn Sir Gyfagos yn Rhondda Cynon Taf. Mae'r niferoedd wedi cynyddu, a mae yna siroedd eraill wedi gweld lleihad. Ond dwi yn credu bod yna anomali eitha mawr yn data'r cyfrifiad 2021. Achos, enghraifft, yma yng Nghaerdydd, gwelwyd
cynnydd sylweddol, cynnydd mawr yn nifer y plant sydd yn derbyn addysg Gymraeg, ond eto, dydy hynny ddim wedi cael ei adlewyrchu yn data cyfrifiad. A mae'n ambell i sir yng Nghymru. Dwi'n meddwl bod bobl yn y gorffennol wedi dweud bod eu plant nhw'n gallu siarad Cymraeg, dydyn nhw ddim yn agos i fod yn rhugl a ddim yn derbyn addysg Gymraeg. Felly mae sawl anomaly sydd angen ystyried, a dwi'n meddwl dros gyfnod o amser bydd gwell darlun gyda ni yn 2031 o beth sydd yn digwydd. Ond mae'n bwysig bod yn obeithiol, ac yn amlwg mae angen i Llywodraeth ac yn y blaen i fuddsoddi mewn i waith mentra iaith, a gwaith yr urdd, a sefydliadau sydd yn cefnogi dysgwyr ac yn y blaen i helpu bobl i gynyddu'r niferoedd. Mae hynny yn bosib. Helen, wyt ti'n feddwl ydy Llywodraeth Cymru wedi gwneud digon mwyn hyrwyddo iaith Cymraeg yn Cymru, a pham? Hwna'n gwestiwn da, unwaith eto. Mae gwaith y Llywodraeth wedi newid, a'r agwedd at y Gymraeg, dwi'n meddwl wedi newid yn sylweddol dros y blynyddoedd. A'n amlwg, dyn ni'n croesawu yr ymgyrch i drio cael miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn y flwyddyn 2050 ac i gynyddu'r defnydd o'r Gymraeg hefyd. Ac mae hwnna'n strategaeth sydd wedi bod yn glir iawn ac wedi cael lot o sylw gan y Llywodraeth, a mae hynny yn beth arbennig o dda, dwi'n meddwl. Falle, yr hyn sydd angen i ni edrych arno yw sut ydyn ni'n mynd i gyflawni hynny, a beth yw rôl y Llywodraeth yn hynny. A dwi'n meddwl, enghraifft, os ydyn ni'n edrych ar canran cyfoeth y wlad sydd yn cael ei wario yn Gwlad y Basg, yn helpu'r Basgeg. Efallai bod yna esiampl i Gymru fyna. Mae'n cymryd llawer mwy o fuddsoddiad na sydd yn digwydd ar hyn o bryd. Ond yn sicr mae Llywodraeth Cymru ar y trywydd cywir, ond bydden ni'n hoffi gweld mwy o fuddsoddiad o ran datblygu cymunedol ac wrth gwrs addysg Gymraeg. A mae angen cyrraedd pwynt ble i ni yn sicrhau bod llawer mwy o blant Cymru yn cael y Gymraeg yn yr ysgol ac yn gadael yr ysgol yn rhugl, fel bod dim plant yng Nghymru yn colli allan. Achos ar hyn o bryd, os nag yw plant yn ddwyieithog yng Nghymru, maen nhw'n colli allan. Heini, gan fod ti'n prif weithredwr menter Caerdydd a menter Brod Morgannwd, mae mentrau iaith derbyn grantiau o diwydd Llywodraeth Cymru bob blwyddyn fel rhan o grant hybu a hyrwyddo'r defnydd o'r Gymraeg yn Cymru. Wyt ti'n feddwl ydy hyn yn ddigon a pham wyt ti'n feddwl felly? Does byth digon. Mewn gwirionedd. Na, mae'r mentrau yn derbyn cefnogaeth oddi wrth y Llywodraeth, a mae hynny yn rhan bwysig o'r arian dyn ni'n cael i wneud y gwaith. Dyw'r arian hynny ddim wedi newid dros y blynyddoedd, ac erbyn hyn gyda chwyddiant, mae'r arian fel canran yn mynd yn llai ac yn llai. Felly, i ateb dy gwestiwn di, y mwyaf o arian i ni'n derbyn, y mwyaf fyddwn ni'n gallu cyflawni, a'r mwyaf fyddwn ni'n gallu gwneud a'r gorau i'r Gymraeg o ran hynny. Felly, byddai wastad yn braf i dderbyn mwy, ac mae angen edrych ar hynny, dwi'n meddwl.
i'r dyfodol mwyn sicrhau bod y mentrau yn gallu cyflawni hyn mae disgwyliad iddyn nhw gyflawni. Heini, fydd y iaith Gymraeg yn dod yn iaith fwyafrif yn Cymru, un diwrnod, pham wyt ti'n feddwl felly? Heini. Ie, mae'n dibynnu sut ni'n edrych ar iaith fwyafrifol, hynny yw. Dwi'n meddwl mae'r gobaith o ran y Gymraeg yw bod hi'n dod yn iaith ble mae pawb yng Nghymru yn gallu ei siarad. Ond mae gyda ni y reality bellach yng Nghymru ble mae gyda ni gymdogion sydd yn siarad iaith, sydd yn cael ei siarad drwy'r byd. A'r gobaith yw bod y Gymraeg yn iaith sydd yn perthyn i bawb yng Nghymru, a bod pawb sydd yn dewis gwneud defnydd o'r Gymraeg yn gallu gwneud hynny. Ond y reality yw, mae'r Saesneg yn mynd i fod ochr yn ochr â'r Gymraeg. Ond y gobaith yw bydd y Gymraeg yn iaith ble bydd bobl yn gallu dewis ei defnyddio ym mhob sefyllfa yng Nghymru, o ran y byd addysg, yn gymdeithasol, a dyna'r her. A mae hynny yn bosib, a dwi'n meddwl mae'n mynd i gymryd amser, a mae'n mynd i gymryd buddsoddiad, llywodraeth ac arian, a'r system addysg yn rhan ofnadw o bwysig yn hynny, ond hefyd y cyfleoedd cymdeithasol a chymunedol i ddefnyddio'r Gymraeg. Ond ydw, dwi yn meddwl bod hynny'n bosib, ond mae angen cefnogaeth gwleidyddol i sicrhau hynny. Ond wyt ti'n isio i Gymraeg dod yn iaith fwyafrif yn Nghymru? Wrth gwrs, byddwn ni'n hoffi bod y Gymraeg yn iaith mae'r mwyafrif yn gallu ei siarad ac yn defnyddio. Mae gwahaniaeth rhwng gallu siarad a dewis siarad, ac mae'n allweddol dwi'n meddwl bod ni yn creu sefyllfa ble mae bobl yn gallu defnyddio'r Gymraeg, achos ar hyn o bryd mae nifer fawr o bobl yng Nghymru yn gallu siarad Cymraeg, ond weithiau yn dewis peidio, ond weithiau diffyg cyfleoedd sydd yn gyfrifol am hynny, a mae rhaid creu cyfleoedd i bobl i defnyddio'r Gymraeg. Heini, wyt ti'n feddwl bydd Cymru dod yn Iwerddon arall lle mae canran y siaradwr Gwyddeleg diffyg bob blwyddyn, ond dydy'r iaith Gwyddeleg yn cael ei defnyddio mewn bywyd bob dydd o gwbl. Pam wyt ti'n feddwl felly? Mae sefyllfa'r Gymraeg ar Wyddeleg, dwi'n meddwl, yn wahanol iawn. A mae'n anodd cymharu sefyllfa'r ddwy iaith. Mae'r Gymraeg yn iaith gymunedol mewn nifer fawr o ardaloedd yng Nghymru, ac mae'n iaith sydd yn perthyn i bob agwedd o fywyd yng Nghymru, bywyd cyhoeddus. A'r ateb syml yw, os tra bod bobl yn parhau i ddefnyddio'r iaith mewn ffordd fywiog, bydd hanes y Gymraeg yn wahanol iawn i'r Wyddeleg, dwi'n meddwl. Enghraifft, yma yng Nghaerdydd, dwi wedi byw ar gyffiniau Caerdydd ar hyd fy mywyd. A pan o'n i'n dod i Gaerdydd, mam a dad i siopa fel plentyn, os o'n i'n clywed rhywun yn siarad Cymraeg, ro'n i'n edrych ac yn meddwl, pwy yw'r bobl yna sy'n siarad Cymraeg? A erbyn hyn, dwi'n clywed y Gymraeg bob dydd yng Nghaerdydd. Felly, dwi yn meddwl bod y sefyllfa dipyn yn wahanol. Mae rhywbeth fel gwyl tafwyl yma yng Nghaerdydd yn gweld
30 o filoedd o bobl yn dod i fwynhau cerddoriaeth Gymraeg. Llawer o fandiau yn perfformio yn Gymraeg. Y sîn gerddoriaeth efallai yn well na mae hi wedi bod ers nifer fawr iawn o blynyddoedd yn yr ardal yma. Felly, tra bod bobl yn defnyddio'r Gymraeg ym mhob maes, dwi'n meddwl bod sefyllfa'r Gymraeg dipyn yn wahanol i'r Wyddeleg ac yn dipyn iachach o achos hynny. Ond pan ni'n cedau ar y stryd yn arbennig yn ne Cymru, yn dwyrain Cymru, dwi ddim yn medru ddefnyddio Cymraeg mewn siop, mewn unrhyw. Felly, wyt ti'n feddwl ydy broblem? Mae lot ydy, mae hynny yn broblem. Bod yn aml iawn mae bobl sydd yn gallu siarad Cymraeg ddim yn gwybod bod y person arall yn siarad Cymraeg, a mae rhaid gwneud mwy o ddefnydd o bethau fel y bathodyn bach oren i ddangos i bobl ein bod ni'n gallu siarad Cymraeg. A i hyrwyddo'r ffaith bod y Gymraeg i gael, ac mae rhaid i ni wneud defnydd o'r gwasanaethau Cymraeg sydd i gael. Boed wrth dynnu arian allan o'r banc, neu yn archebu tocynnau ar-lein o'r theatr, neu beth bynnag yw'r maes sydd ni'n defnyddio. Ond mae rhaid gwneud y Gymraeg yn rhywbeth sydd ar gael i bawb. Ond yn sicr, fel mae'r canran yn cynyddu, fe wnawn ni glywed mwy o'r Gymraeg ar y stryd. Ond mae yna ardalodd erbyn hyn, enghraifft yng Nghaerdydd, ble mae dros 40% yn ardal fel Parc Victoria yng Nghaerdydd erbyn hyn yn datgan ein bod nhw'n gallu siarad Cymraeg. Ac os gerddwch chi o gwmpas y strydoedd yn Parc Victoria, fe wnewch chi glywed y Gymraeg bob dydd. Ond mae'n rhaid ymdrechu i godi'r niferoedd hynny ym mhob rhan o Gymru, dwi'n meddwl, ac ym mhob ardal. Diolch yn fawr hynny.